Ce ne serait pas une première, mais à vrai dire, ce serait la première fois qu'elle n'en avait cure. Léo lui tendit un mug brûlant et désigna la loge du gardien du Menton, de l'autre côté de la rivière. « Il a traversé le pont qui mène chez Erwin », l'informa-t-il en agitant la main. Était-il étrange qu'elle n'ait pas la moindre idée de la destination de son père ou du temps qu'il allait s'absenter ? Si c'était le cas, Lily ne se laissa pas longtemps abattre par cette pensée. Elle était bien plus intéressée par l'euphorie qui déferlait en elle, comme un hymne triomphant. Sa vie allait finalement commencer. Et elle ne savait comment, mais cet été, pendant qu'elle apprenait les ficelles de la gestion du ranch, elle était aussi tombée amoureuse. Cet amour la surprenait. Plein de certitudes et dépourvu de drame, mais empreint d'une fièvre qui leur donnait constamment envie de déshabiller l'autre. Pendant les 19 premières années de sa vie, on avait toléré sa présence. Depuis qu'elle avait rencontré Léo, elle était enfin devenue le centre de l'univers de quelqu'un. Elle n'avait jamais autant souri, ni ri aussi librement, ou osé désirer avec autant d'ardeur. Auparavant, elle n'avait ressenti un tel bonheur qu'en scellant son cheval et en galopant à travers les terres de sa famille. Mais ces moments étaient fugaces. Léo, en revanche, lui avait promis de ne jamais l'abandonner. Elle leva le menton pour contempler son visage. Il avait hérité de la carrure de son père irlandais et des traits de sa mère américaine d'origine japonaise, mais il avait forgé sa propre personnalité. Lily n'avait jamais rencontré une personne aussi bien dans sa peau et aussi équilibrée que Léo Grady. Elle n'arrivait toujours pas à croire que ce jeune homme loyal soit prêt à se déraciner complètement pour elle. Elle lui avait demandé une centaine de fois « Tu es sûre ?» Le ranch Wilder était son rêve. Elle savait pertinemment que la perspective de travailler dans un ranch hôtelier à l'année n'était pas celui de tout le monde. Son père ne le partageait certainement pas, même s'il avait fait le strict minimum pour le maintenir à flot. Quant à la mère de Lily, le ranch était l'une des nombreuses choses sur lesquelles elle avait été ravie de tirer un trait. Parfois, Lily avait l'impression d'avoir patiemment attendu, depuis sa plus tendre enfance, le moment où elle pourrait finalement consacrer toute son énergie à cet endroit, pour le restant de ses jours. Il était maintenant arrivé, avec Léo en prime. « Je suis sûre, Lyle. » Léo passa son bras libre autour de ses épaules et il l'étreignit avant de l'embrasser sur la tempe. « Et toi, es-tu sûre de vouloir un novice comme moi dans tes pattes ?»« Carrément. » Les mots résonnèrent dans le silence du petit matin. Au loin, le poulain qui venait de naître hennit, comme pour leur répondre. Léo la regardait avec adoration. Certes, il découvrait à peine les travaux de la ferme, mais il était aussi naturellement doué avec les chevaux, il menait à bien quantité de tâches et dépassait tout le monde d'une tête, ce qui était extrêmement pratique pour atteindre les objets en hauteur, par exemple dans la salerie. Pourtant, aucune de ces raisons n'expliquait pourquoi elle appréciait autant sa présence. Elle voulait qu'il reste parce que Léo Grady était indéniablement sien, le premier être à lui appartenir, corps et âme. Il venait de sortir de la douche et exhalait une odeur de savon. Elle se pelotonna contre lui, blottissant son visage dans son cou, à la recherche d'un vague effluve de sueur, de l'odeur intensément masculine qui lui avait imprégné la peau tard dans la nuit. « Je t'ai préparé le petit déjeuner », murmura-t-il dans ses cheveux. Elle s'écarta et lui sourit, pleine d'espoir. « Les scones de ta mère ?» Il éclata de rire. « À t'écouter, on dirait qu'elle les a inventés. » Il se pencha pour l'embrasser sur la bouche avant de continuer contre ses lèvres. « En général, elle nous prépare du riz et du poisson. Je suis à peu près sûre que ce sont les scones de Rachel Ray. » Duke Wilder traversa l'herbe couverte de givre et monta les marches jusqu'au porche. Seul un bref soubresaut de son épaisse moustache, poivre et sel, indiqua qu'il avait remarqué à quel point ils étaient proches l'un de l'autre. Et puis le moment passa, et ses yeux s'illuminèrent. Duke n'était jamais aussi heureux que lorsqu'il était